Hello, my beautiful viewers. Good morning, good afternoon, good evening. How are you all doing? I hope you people are doing fine. As for me, you can see I'm glowing and doing fine. Today, I come tell una wetin dey happen for the city of Berlin for Germany. One of our sister don come knack his story for us o, wetin really happen to am, and e no get person wey e no dey happen for. You marry white, you marry black, e go happen. But na all grace of God to pray about it. Just listen wetin this our sister go talk. I go come talk my own opinion. Okay, my people, we don come gist the story today. Wetin really happen to this our sister na very painful thing. E no get person wey e no go experience am the way I fit talk am. E fit happen for black, e fit happen for white. You marry black, you marry white, e dey happen. Na grace of God. So when something dey happen to person wey near you, you go dey pity for am, and you go pity mind. Why some of us no dey get conscience? We no know how that worm dey chop for our belle. Na our own, na we know. When we just see the story, we go just sweep am pass. We need to dey carry chair sit down, make you dey listen to wetin people dey talk. You go dey use am take dey learn from those things wey dey happen to people. So today I come tell una wetin really happen to this our sister wey dem dey call Lizzie, and the same time dem dey call am Mercy. She dey city of Berlin. She don come carry herself go give governor, that is our Nigeria embassy. Tell dem say she dey go house o, she no wan stay for Europe again. She don tire to dey stay. For her condition, na im make her talk say she dey go. If na me, I really watch this video. The video really touch me because e no dey easy for somebody come talk say he wan carry bag dey go house. For how many years wey person don leave home, na now you wan carry your bag dey go house? Wetin you do? Who wan give you? When you dey go Nigeria, the one wey you carry go, na people dey depend to eat for inside o. Because when that one wey you carry go finish, you are your own. You are your own. Nobody, no, unless say papa dey, mama dey, na dem go assist you. Papa no dey, mama no dey, you are your own. That is why when you dey go back to Africa, dey always dey keep extra money for yourself. Say in case say something happen, I go see this money take wage myself before I dey come dey rally around dey call people. Yes, but some kind reason, some kind things dey. Me, I no wan talk am for this video. I go talk am for any time wey be say I go take explain another video. Maybe wetin really happen to me when I keep extra money, when I miss flight, I go talk am, but no be today. I come tell una about this our sister wey this thing happen to. Carry your chair sit down when you listen to wetin I wan talk so. This one na very serious issue. For somebody come carry herself go give Nigeria embassy say she dey go house, you know say the matter don pass garri. I'm just saying it. The matter, e don pass garri. We sef, we Africa, we need to learn from many things wey be say e dey happen for our people. I dey always dey talk am say this country where this thing happen to this woman, so if you carry money full inside house give me, make I go. I no go go o, sorry to say it o. For una wey dey that country, I know say una dey come my comment section say why you talk like that kind thing. I no dey go. You know why? To different different story na I dey hear from them. Today person dey carry bag, they go knack am go put for Ekaro. Next tomorrow they go put am for go put for Ekaro. So this our sister, we go give am chance make una hear wetin she really talk about wetin happen to her. Brother, I no shame. I no get cockroach for my cupboard. Because the people who You make me shame, you know, you be aggressive. See, I no dey aggressive. Why you no like that woman just now? Why you no like her? No, I like her because That woman dey cry for you, dey cry. No, no, leave, everything go dey okay. Na the same compound we dey. The same compound? I mean, no be same house we dey o. My own house when I first dey, na the next one. And you know her well well. Of course, I tell you. I don't even know her name. Na Ameze dem dey call her. Ameze, very fine girl. Yeah, everything dey okay. She dey fine. Hey, yeah. She cry. I can't give you money. You know, so you tell say you need 10 euro. I no go give you 10. I'll give you 20 euro. Make you take go buy food. Thank you. Thank you, because you know say no. I be your brother. I be your brother. They call me your brother. If my brother, where If anybody ask you, you get brother? Say yes, you get brother. Okay. You say your brother, they work security for here. Yeah. Brother, brother. I be your brother. Yeah. I dey with you. Ah, Yeah. Embassy will help you take. Thank you. You take go buy food there. Ah, thank you, thank you. Yeah, embassy will help you. They will help you. Yeah. Believe me. I know. You know. But now you dey calm o. Yeah, very calm. But don't go when I first come outside, you no dey calm because of Ameze. No be say I no dey calm. It's okay. Everything dey fine. Oh, God, thank God, thank God. But no be Mercy be your name o. No, na Mercy be my name. No, you get another name when she call you just now. My real name na Lizzie. Lizzie. Yeah. Why you no bear Lizzie when you go dey bear Mercy? Na Lizzie good pass. I like that name, Lizzie. Okay. Na that Lizzie na sweet me pass. It's okay, it's okay. And when Ameze tell me say your name na Lizzie. So where you dey live? Where you dey house dey? My house, I dey for Benin here. No, where you dey stay for? For where? Benin. For Benin? Okay. Me, I grow for Ogida. You know Ogida? You know Ogida? Okay, where you dey for Ogida? No, Ogida. Ire Dawa for Ogida. Na for grow. Where be Ire Dawa for Ogida? E get one Igbina Duwa. If you dey hear Igbina Duwa for Ogida, na there for grow. For Ogida quarter, for wetin they call that place? For Testami Road, you know am? Testami Road difference. No, I know Ogida. If you pass Testami Road now, you dey go Ogida side. No, no, no be. You no know where be Ogida? Don't worry, I know Ogida direction now. Okay, na that place where mobile barrack dey, you know am now. Na that area, na for grow. Okay, but my own resident now, as I don dey grow now, I don be adult. Na so. My own resident now. So familiar. Very Yeah, easy. Thank you. My own resident now. My own resident. I dey for wetin they call this place? E Benin sef. You know bypass now. Eh? Bypass. Where be bypass? Oh, that time maybe you don't. Spare pass. No, bypass. Maybe that time you don comot. Okay, I don't know. But now you get what they call bypass for Benin. Na that be my own resident now for Benin there. This is so good, though. Yes. Oh, I dey happy now. Oh. It's okay, it's okay. When I first come, I come dey cry. Say, wetin dey happen? You no dey happy. You start be your brother. Of course. Ameze, Ameze. As I talk to Ameze, come say. Where you for know Ameze? Eh? Where you for know Ameze? Okay, Ameze. The guy I take reach out to Ameze. So when I reach out to Ameze, I dey find your family. You say embassy give me work for your body. Na so. They give me work for your body. Na so. Already I know you. It's okay. So as embassy give me work for your body, I have to dey find people wey know you. You understand? So you say your sister, your senior sister. I talk to her just now. I no talk say e die, e no die. No talk am again. No, e don die. You no dey come back. How person wey dey die dey come back? I talk to her just now. No be my senior sister o. Na him, e marry Esan. E marry Esan. E marry Esan. E marry Oyesan. Your senior sister. Who be my senior sister? Mary. Mary. E marry Esan. E marry Esan. I no know am o. But you no know Mary? For where? How I go know am? Na your senior sister. I talk to her just now. No be my senior sister. It can't happen. Because I can never labor in vain without no profit. I have Wait, suffered. I know. Don't forget. Wait first. She can't. I don't know her. She's not my sister. Lizzie, wait now. Lizzie, wait. But you know who be Mary? Of course, I know her. But she no die. How you say that? No, she's passed away for very longer time. She cannot be existent. I talk am again. I talk am again. I talk to her just now. E marry Esan person. E marry Esan person. Okay. Na even na Mary who tell me say they collect your children. Na Mary tell me. No, I no get children. Why you talk like that? I no get children. See, I go reach house o. You see, I hope this 20 euro wey you give me so e go stay, e no go comot. Na that comot o. Because I no get power. You know say I no get power to comot am. Yes. I hope e go stay because since I dey this country, I get problem. Okay. My money no dey stay. When I dey do ashawo for Italy, this Wait, okay. This woman wey me I dey ask wey die so for pass ago, I dey tell am say, see how much wey I dey pay for ashawo. Yes. I dey tell her, you see, because you don't know who is who. But that Italy life don pass now. You dey Germany here, you get documents. E pass away, I have lost a lot. I know, I know. Okay, you wait. If you don't want make the money lost, wait. I want my, I want my, I'm going back home. Yeah, I want my, I want my, yeah. Mudane. That money may not lost now. You saw these bad, bad boys for this area well, well. As you put am there, they'll take am. No, they no go take am. They'll fit take am. It's okay, everything is good. Wetin you go do? You hide down where? You hide down where? It's okay, it's okay. You no hide down where they'll collect am. No, everything go dey fine. Okay, Mary, get wetin Lizzie, na Lizzie I dey call you. I no dey call you that name. I no meant, I no dey call you Mercy. Shut up your mouth. It's okay, it's okay. I dey call you Lizzie. No say na work I dey. So I like to dey come give you company, make you dey happy. As I come outside, you no dey happy. I come dey cry. I come dey shed tears. You know, see, you be my sister. Na so. So Wetin I bin wan do? I come say I wan go buy clothes for you. It's okay. You tell me say no, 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 no. Dey go, dey go, dey go. Why you carry this one, this woman come? Why you carry her come? No be so. Abeg. Yeah. Everything go dey fine. It's okay. We go buy clothes for you. We go barb your hair. We go dey fine. No, it's okay. It's okay. Everything dey fine. If you barb hair, I will buy that cap for you. You know that woman cap wey dey reign now. E get one supermarket wey dey Alexander Platz here. The supermarket dey front. E dey o. If you pass front. E no go, they will carry your money. No go. I will come carry you go. Okay. I will pay by myself. I will pay. No, no worry. It's okay. It's okay. You hear? It's okay. That place, if you barb this your hair now, you come put this thing, that woman cap wey dey reign. You come put am, e go dey fine well well. You understand? Na e go pass. Na so we do am. So no talk say you no need that woman. That woman na very good woman. See the way you dey carry touch dey go. You see?